Mwayi nthawi zambiri sumangogogoda, nthawi zina umatidziwa. Ngati ife tikufuna tikhale anthu opambana kapena anthu amene tili ofunikira, tikuyenera kuchitapo kanthu kuti no ifeyo mwayi usamangotseguka koma tiziyitanidwa kumwayiwo. Moni amayi, abambo, anyamata ndi atsikana. Ine mtsiku la lero ndifuna ndicheze nanu. Ndikudziwa kunena kuti anthu ambiri pa dziko lino lapansi timafuna mwayi utatipeza. Mwayi nthawi zambiri sumangogogoda, nthawi zina umatidziwa. Ngati ife tikufuna tikhale anthu opambana kapena anthu amene tili ofunikira, tikuyenera kuchitapo kanthu kuti no ifeyo mwayi usamangotseguka koma tiziyitanidwa kumwayiwo. Anthu ambiri pa dziko lapansi timafuna titapambana koma sitimadziwa chinsinsi chake. Lero ndifuna ndigawane nanu chinsinsi chopeza zinthu zimene ifeyo tikuzifuna. Mbuyomu ndidapangapo presentation imene ndimanena kuti the importance of networking. Mmene timakamba kufunikira kwake kokhala ndi mgwirizano ndi anthu osiyanasiyana. Kuti ifeyo tipambane pa dziko lino lapansi zimadalira kunena kuti no anthu ena atithangate kapena tilumikizane ndi anthu amene ali ofunika, anthu amene amakhala ndi networking yabwino zinthu zimawayendera. Ndifake pali mawu amanena kuti if you want to be a billionaire, associate with a billionaire because they will help you to get there. Akuti anthu amene wangati ufuna kukhala mkhumucha, ukhale ndi anzako makhumucha, fa akuthandiza kufikira ku ulemerero umenewo. Nthawi zambiri anthu timafuna kupanga zinthu zina koma timazipanga associate ndi anthu olakwika. Ndiye mwina ena nkunena kuti ayi ineyo ndikumudziwa munthu amene ndimafuna nditakhala ngati iyeyo koma kuti ndimfikire zimakhala zovuta. Ndizoonadi kuwafikira anthu amene umafuna kuti akhala ngati iwo si nthawi zonse zimakhala zophweka. Anthu ena amakhala ovuta kuwafikira. Koma ndaphunzirapo chinthu chimodzi. Mkulu wina amene ndi CEO amapanga presentation imene amafotokoza kunena kuti panali mnyamata wina amene akuti no amamusirira mkuluyo, amafuna atakhala ngati iye komanso ataphunzira zina mwa iye. Ndiye akuti no mkuluyu amene amagwira ntchito sikunali kophweka kuti munthu amfikire, koma munthuyu akuti no anamfikira namuuza kunena kuti ndapanga cheki ma social media accounts anu komanso ngakhale ma website anu kandi Wikipedia ikuoneka kunena kuti ikufunika kupangidwa update fa zinthu zambiri zili outdated. Can I be of help? Ndingathe kukuthandizani? He offered himself to help updating this gentleman's website and social media accounts. Ichi chinthu chimene yamachidziwa. Ndi akunena kuti chifukwa tino munthu yanapitiriza kufunsa mkulu cha anamulola anena kuti okay, go ahead and do it. Akuti anampasa mwayi unena kuti agwire ntchito. Ndipo kuti adagwira ntchito ija ndikupanga update and this gentleman was impressed by the work. Ndi akuti chifukwa cha ntchito yabwino imeneyi adamuyitana tsiku lina ananena kuti ineyo ndaona kunena kuti iweyo unasiya zinthu zako ndikuzapanga zinthu zanga. Now I want to do something for you. Mukuona adu kunena kuti sometimes amati favor kapena kuti mwayi umabwezerana kumwayi. Anthu timachitirana zabwino. Anthu ambiri mudziwe ichi kunena kuti sitili ngati Mulungu. Mulungu amatha kumangogwesera anthu mvula, dzuwa ngakhale sakuchita chizo olo akumunyoza. Koma ifeyo anthu fe naturally pachibadwa timabwezera chabwino kwa iye amene akutichitira zabwino. That's how we automatically respond. Ndiye ngati inu mufuna kukhala opambana, taonani munthu amene mumamfunayo ndiye muone kuti mungachite chani. Ena munganene kuti ayi ineyo ndilibe kena kalikonse koma ndifuna ndikuwuzeni chinthu ichi. Ndizikundikumbusa nthano ya m'buku la 2 Mafumu chapter 4. Pamene tikumva nkhani ya Elisa ndi mnyamata wake, akuti mnyamatayo amayenda naye nthawi zonse. Mwina inu kuti muona kuti samachita zazikulu koma kuti atafika ku Shunam
mzimayi wa ku Shunam akuti the Shunammite lady anali ndi china chilichonse ndi akuti amachitira zabwino amenewa, koma Elisa adafuna atamudalisa ndi amasowa kuti kodi ndimudalisa ndi chani. Ndimaona anthu pa social media pano akunena kuti ayi lero ndifuna ndimudalise wakuti, lero ndifuna ndimudalise wakuti, koma akuti Elisa anaona kuti ineyo mayi ndifuna ndimudalise amachita zinthu zambiri zosiyana-siyana akuti sanachipeze, koma mnyamatayo ngakhala analibe chilichonse koma he was blessed with the keenness, kapena kuti being so observant. Anaona chosowa akuti anamuza bwana wake kuti panotu palibe mwana. Ndi akuti chifukwa chakuona kwake Elisa anamudalisa mayi uja ndipo mwana anabadwa. Munali chimwemwe mbanja amene mucha. Nyamatayo chifukwa chongoona zosowa anazipanga kukhala indispensable, anali ofunikira. Mukaona nthano ya Elisa ndi nyamata wake muona kunena kuti anali ndizo chepa zimene anali nazo zimene amapanga contribute to the success of Elisha's ministry. Inunso mungathe kuchita chimodzi kupemphera pamaso pa Yehova kuti ineyo ndiyamuona wakuti ndikufuna nditakhala ngati wakuti. If you pray mukachipereka kwa Yehova amanena kuti zochepa zimakhala zochuluka mukazipereka pamaso pa Yehova. Little is much when it is presented in the hands of God. Inuyo matalenti amene muli nawo ndi zimene muli nazo mutapemphera kwa Yehova kuti akuoneseni chosowa chimene Bwana amene mukumfunayo kapena amene mufuna mutanthandizayo atakuthandizani mungamuthandize. Yehova azakusegulani maso ndipo muzakhala olola kuzipereka kukagwira ntchito imeneyi osafuna malipiro koma kungofuna kuthandiza. Ndipo ziwani kuna kuti pochita zimenezo tsiku lina Bwana wina azakuthandizani kuti mufike pamene eniyo mukufuna. Nthawi zambiri anthu timachita manyazi timalephera. Kodi inu simudamva kunena kuti nthawi zina manyazi amatilephera kupeza zinthu zazikulu. Tiyeni tiphunzire kunena kuti we can become indispensable by putting ourselves out there. Let us not be in the cocoon. Kuzibisa koma ife tituluke tione anthu amene tikuwafunawo tipeze njira tikapanga zinthu zabwino. We will be able to break the shell and go in. We will be invited. Azatuza kunena kuti you have done this thing for me. I am ready to invest in you. Anthu ndi zinthu ziti zimene mmapanga zimene anthu ena angafune kupangani invest. Tapanga ni stock moyo wanu muone kuti kodi inu mmapanga chani. Koma mukamangokhala kuti someone will just identify you, it doesn't work that way. Tikuyenera tisinthe ndipo tikatero Ambuye azatisegulira ndipo tizakhala opambana. Ndikukhulupirira kunena kuti mwapindula nawo phunziro limenelo. Tamtiyeni ndimve ndifuna ndimve makomenti anu. Inuyo ndi experience iti imene mudakumana nayo imene mwina mudathandiza munthu wina nayenso anafuna akuthandizeni. Muli natural experience yotani kapena muli ndi umboni wotani kapena ndi zinthu ziti zimene inuyo mudachitira anthu ena pamene iwo adakuchitirani zabwino. Testimony imeneyo ingathenso kuthandiza munthu wina. Munali ndi ine Victor Kaula. Pangani subscribe komanso pa YouTube channel ndipo ndizakhala okondwa kugawana nanu mauthenga osiyana-siyana. Ambuye akudaliseni. Bye.